mag-dance-dance about. Gadans lang. Wow. Paano magpakyat si Captain Aizen? Diba? Dance about. Sige na. Captain Aizen. Amo tayo na ng taran ko kay Sarah. Yes, langga. Captain Aizen. Ang dami namin ba? Ay, namin sakay po. Ay, Nagagawa po man. namin sakay po. Oo, namin lang. Ate! Tyson! Wow! Wow! Ay, hindi kami na pwede kasakay dyan. Big boat. Daddy ko. Draga, next time, may big boat, masakay kami sabi. Daan na, hindi na pag-iulog kay Tika. Kanakaroon nila, daan na, yan ang butang. Aja, boat. May boat. Drive. So pa namin namin ba? Buka kanta, panaraw your boat. Di ba di mag-isol kay mahulog kada karon. If you see a crocodile, ano gani? If you see a crocodile, don't forget to ano da yon? Paano mag-scream? Ay! Dumabog to ugat namon ba? Big. Dance, bigla dance. Gadam dance. May buho. Ay, may buho. Buslot mo. Ay, nagbuslot ang boat nila. Wala na yung buslot yan. Oo. Wala na yung buslot yan. Mabuslot na yan. May bye. Oo. Eyo. Layo-layo tong boat. Di makadto kato sa layo-layo. May boat. Hindi ng small boat ha. Where's the small boat? Wala. Makadto ka sa layo-layo. Hindi ka mag-go sa layo-layo. Why? May lost that. Ha? Screw na, screw. Lost that. I don't know. Ay, mo naguro ila steering wheel eh. Mo nila steering wheel para mag-move sila sa lain naman nga direction. Mag-move sila sa water. Oo. May bias boat. May balas ang boat. Happy si Tyson. Are you happy? Happy I on this side. In this they show us the happy face. They look at the camera. Paano mag-happy face? Wow. Paano magpa-cute-cute ang captain? Malibot ang boat. Galing kayo wala din ko to. Di nasa makadto man. Love kami na Love eh. Basa na si Daddy Gol. Hello. Babaan. Ha? Big ang wave? Big ang wave?
Ano ko no? Big ang wave. Say hi kay Mami Danebe. Hi! Hi! Ay, wala siya kapanapak. Hi! Oo, gani. Ah! Lagaw eh. Love na di cool. Wow! Wow! Where's your boat? Where's your boat? And my battery boat. Ha? May anong boat? May battery. Ato na. Alo. Alaga palayuin mo boat ah. Si Daddy, pang nalingaw, Bob. Ato na nako. Langgao. Aisen! Ha? Hindi na to no. Dula na ganaya de. Ah.